t'ont désigné comme le problème, pointé du doigt comme une anomalie à contenir, une faille à corriger. Tu étais cette énergie brute qu'ils ne comprenaient pas, ce courant trop fort pour leur digue, cette voix trop pleine pour leur silence. Alors ils t'ont enfermé dans une étiquette, instable, excessive, dangereuse. Comme si tu étais une erreur de la nature au lieu d'en être l'expression la plus vibrante. Ils t'ont vu comme une tornade, mais ils ont oublié ce que sont vraiment les tempêtes. Elles ne s'excusent pas d'exister. Elles ne demandent pas la permission pour danser. Elles se dressent dans toute leur intensité, fracassent les illusions, lavent les terres mortes pour faire place au renouveau. Elles transforment tout sur leur passage. Et toi aussi. Tu n'es pas une menace. Tu es un éveil. Ferme les yeux un instant. Respire. Ressens-le au plus profond de toi. Cette vibration, cette force tranquille, ce feu silencieux. Tu es l'élu, même si personne ne te l'a dit à voix haute. Pendant qu'ils gravaient leur jugement sur ta peau, pendant qu'ils fabriquaient ton reflet avec des verres sales et des angles tordus, le ciel veillait. Il t'éclairait sans bruit, te nourrissait d'une lumière que personne ne pouvait éteindre. Ils ont redessiné ton image pour que tu doutes, pour que tu t'excuses d'être. Ils ont brandi leur caricature de toi comme un masque grotesque, espérant que tu finirais par le porter. Mais la vérité, elle, n'a jamais bougé. Pendant que leurs mensonges circulaient, le Créateur posait doucement sa main sur ton vrai visage, révélant ce que toi seul pouvais incarner. Tu es bien plus que ce qu'ils ont dit. Tu es la tempête qui se lève, non pour tout détruire, mais pour tout libérer. Ils t'ont accusé sans preuve, sans pause, sans écoute. Ils ont construit des récits autour de toi comme on érige une muraille, non pour protéger, mais pour enfermer. Chaque mot lancé contre toi vibrait d'une peur mal déguisée. Chaque silence complice renforçait le décor de leur théâtre. Ils ont répété leurs histoires jusqu'à ce qu'elles paraissent vraies, mélangeant habilement les demi-vérités et les soupçons pour en faire des avertissements, des faits, des jugements déguisés. Mais ce n'était que des ombres. Et maintenant, l'air change. Regarde autour de toi. Observe-les, ces visages autrefois si sûrs d'eux, ces voix qui résonnaient comme des sentences. Elles tremblent. Le doute s'installe dans leurs regards, subtil mais profond. Car la vérité, elle, ne se tait jamais longtemps. Elle ne se presse pas, mais elle avance, inlassable. Les mensonges, eux, trébuchent vite. Ils sont construits sur des fondations friables. Mais la vérité, elle court sans fin, portée par une force que rien n'arrête. Ton énergie, celle qu'ils ont tenté de contenir ou de déformer, traverse à présent leur voile. Elle fait fondre les masques, éclaire les angles morts. Même ceux qui t'avaient condamné trop vite, trop fort, commencent à se questionner. Un murmure les traverse. Et si on s'était trompé? Ce n'est pas une victoire amère, ni un cri de vengeance. Ce n'est pas le triomphe de l'ego. C'est plus grand. C'est la justice divine, silencieuse, mais inévitable. Elle ne frappe pas, elle révèle, elle ne punit pas, elle remet les choses à leur juste place. Et tout cela se fait sans que tu aies eu besoin de crier, seulement en mététant « tois », ton silence les a déroutés. Ils l'ont vu comme une reddition, un aveu, une preuve que tu fuyais. Ils ont interprété ton absence comme une faiblesse, une disparition, mais ils ne voyaient pas que ce silence-là n'était pas un recul. C'était un cocon, une transition sacrée. En vérité, tu étais en train de te métamorphoser. Tu ne t'es pas effondré, même s'ils l'espéraient. Tu ne t'es pas dissous dans le vide qu'ils avaient tenté de creuser autour de toi. Tu t'es recentré. Tu as plongé en toi-même là où leur regard ne pouvait atteindre.
là où leurs mots n'ont aucun pouvoir. Dans ces espaces invisibles, tu as réparé ce qu'ils avaient tenté de briser. Tu as guéri dans une langue qu'ils ne comprennent pas, à une profondeur qu'ils ne soupçonnent même pas. Pendant qu'ils s'agitaient, hurlaient, s'enivraient, de bruit, toi, tu bâtissais le calme. Ils te cherchaient là où coulent les bassesses, pensant t'y voir tomber. Mais pendant ce temps, tu priais dans l'ombre. Tu semais dans le silence ce qu'ils ne peuvent moissonner. Une paix que rien n'achète, une force née du recueillement. Et aujourd'hui, c'est ton absence qui les dérange. Elle parle plus fort que tous leurs discours. Elle résonne comme un écho de vérité dans leurs illusions. Ils pensaient t'avoir fait taire, croire que le vide autour de ton nom suffirait à te faire disparaître. Mais ils avaient été torts. Car ton silence n'était pas un adieu. C'était une prophétie, une respiration avant la lumière. Ils croyaient t'avoir cerné. Ils pensaient que tu étais le danger, la cause, le déséquilibre, le sou. Mais ce qu'ils n'avaient pas prévu, c'était que tu n'étais jamais leur ennemi. Tu étais le miroir. Celui qui, simplement en étant là, reflétait tout ce qu'ils refusaient de voir en eux-mêmes. Et les miroirs, quand ils sont limpides, font fondre les masques. Ils ne crient pas. Ils révèlent. Tu as traversé leurs ténèbres sans haine, sans attaque, sans représailles. Tu n'as pas eu besoin de pointer du doigt ni d'exposer qui que ce soit. Il suffisait que tu avances avec ta lumière. Une lumière calme, pure, sans artifice. Et cette lumière-là a commencé à éroder leur façade. Les fissures sont venues d'elles-mêmes, sans bruit, sans force, juste par ta présence. Ils ont senti le vernis craquer, alors ils ont crié. Ils ont tenté de te recouvrir de leur peur, de leur projection. Mais plus ils s'agitaient, plus leur véritable visage apparaissait. Chaque mot lancé contre toi les démasquait un peu plus. Et pendant ce tumulte, toi, tu n'as jamais eu besoin de te justifier. Le temps, patiemment, a joué son rôle. Car ta force n'était pas dans le combat. Elle résidait dans la vérité silencieuse que tu portais. Une vérité qui ne se proclame pas, mais qui s'impose avec le temps, comme une évidence. C'était ton armure invisible. Et aujourd'hui, elle ne se cache plus. Elle scintille. Elle éclaire ce qu'ils ont tenté de ternir. Et elle rappelle à chacun que ce qu'on projette sur les autres finit toujours par revenir à soi. Leurs mots, empilés comme des châteaux de sable sur ton nom, s'effondrent sous le poids du réel. Ils avaient construit une version de toi qu'ils pouvaient manipuler, modeler, décrier. Mais les fondations de leur récit n'étaient que vent et peur. Ils t'ont traité d'instable, mais aujourd'hui, ce sont leurs voix qui vacillent, leurs regards qui fuient, leurs certitudes qui tremblent. Ils t'ont désigné comme un danger, alors qu'en réalité, ce qu'ils craignaient, c'était ton autonomie, ton feu qu'ils ne pouvaient ni éteindre ni posséder. Ils ont tout tenté pour t'égarer, pour t'éteindre à petit feu, pour t'enfermer dans l'image qu'ils avaient projetée. Mais au lieu de te perdre, tu t'es retrouvé. Tu as traversé le chaos, non pas brisé, mais purifié. Ta force ne vient pas de la revanche, mais de la clarté. Une clarté que rien ne peut salir. Et aujourd'hui, le silence n'est plus un refuge. Il est ton écho lumineux. Ce qu'ils n'avaient pas prévu, c'est que les gens regardent, que certains voient au-delà des apparences, que l'énergie vraie ne ment jamais. Et ce qu'ils redoutent le plus est en train de se produire. Les regards changent, les esprits s'éveillent, les doutes s'installent, mais pas en toi, en eux, parce que l'authenticité ne crie pas, elle vibre. Et toi, tu vibres si fort désormais que même leurs murs ne peuvent plus te contenir. Ils avaient essayé de t'éteindre. Aujourd'hui,
Tu brilles avec une évidence qui dépasse leurs histoires. Tu es devenu ce que leur cœur a toujours su, mais que leur peur refusait d'admettre. Une lumière indomptable, intacte et enfin visible. Toi, l'élu. Ce que tu portes en toi n'est pas un fardeau, c'est un appel. Et tu n'es pas seul. Même dans les silences les plus lourds, dans les nuits les plus denses, tu fais partie de cette force invisible qui se lève sans bruit. Une armée d'âmes lucides, éveillées, indomptables. Vous ne portez pas de bannière, mais vous portez la vérité. Vous n'élevez pas la voix, mais vous élevez les consciences. Si ces mots résonnent au creux de ta poitrine, ce n'est pas un hasard. C'est que cette vibration t'attendait. Elle te reconnaît. Elle te rappelle qui tu es, ce que tu es venu faire ici, éclairer, guider, révéler. Ce n'est pas une tâche grandiose. C'est une mission simple et profonde, marcher dans ta vérité. Même tremblant, même blessé, même seul, marcher quand même. Alors, si ton âme acquiesce en silence, dépose ce 777. Non pour moi, non pour être vu, mais comme un signal, un pacte intime avec l'univers, une manière de dire « je suis prêt, je suis là, je me tiens debout ». Et si ton cœur t'y invite, partage ce message, laisse-le voler jusqu'à une autre âme qui peut-être attendait ce souffle pour se relever. Car la lumière n'est jamais égoïste. Elle se multiplie en se partageant. Et plus elle circule, plus l'ombre recule. Tu es une étincelle d'un feu bien plus vaste. Et ce feu, maintenant, est en train de renaître. Ils ont voulu t'éteindre, pensant que ton silence signerait la fin, que ton absence effacerait ta trace. Mais sans le savoir, c'est une étincelle qu'ils ont réveillée. Et cette étincelle est devenue flamme. Non pas une colère, non pas une revanche, mais une clarté. Tu ne t'es pas seulement relevé, tu t'es transfiguré, tu es devenu le feu, celui qui éclaire sans brûler, celui qui révèle sans détruire. Ce feu-là, c'est la vérité vivante, l'amour du Christ. Une conscience divine qui s'incarne, paisible et puissante, à travers chacun de tes gestes, de tes choix, de ta simple présence. Tu n'étais pas trop. Tu étais seulement entier air. Trop réel pour un monde fondé sur le faux. Trop pur pour leur masque, trop profond pour leur surface. Ce qu'ils ont rejeté n'était pas ta faute, c'était leur peur. Et pourtant, tu as tenu, tu as guéri, tu as pardonné, même en silence. Alors maintenant, avance. Marche avec cette lumière que rien ni personne ne pourra plus jamais éteindre. Garde la tête haute, le cœur libre, l'âme en paix. Tu n'as rien à expliquer, rien à corriger, rien à prouver. Tu es déjà la preuve vivante que la vérité traverse le feu sans jamais se consumer. Et ça, même ceux qui te niaient le savent désormais. Merci d'être là. Merci d'incarner la lumière. Merci de faire partie de cette mission spirituelle. Ta simple présence sur cette terre est une onde de vérité. Et rien, ni personne, ne pourra l'effacer.